Da ni am i'n myfyrwyr holi hynna'n yn barhaus. Be sy'n gwneud meddyg da a sut dylai meddyg gyflwyno i glaf. Boed yn ystyried gyrfa mewn meddygaeth neu yn hyfforddi'r genhedlaeth nesaf o glinigwyr, y dechrau a'r diwedd yw angerdd am feddygaeth. Bydd dod yn feddyg yn gofyn am witnwch a'r gallu i weithio dan bwysau gan byrhau i feddwl yn glir. Mae'r meddyg yn gyfathrebwr, sy'n gallu rhoi diagnosis a dewisiadau all newid bywydau i gleifion o bob cefndir. Mae'r gallu ddatglymu llunynau cymhleth bywyd pobl, gan rhoi diagnosis a'r cynllun triniaeth gorau'r claf, yn golygu bod meddyg yn dod yn datryswr problemau. Yn ei hanfod, mae meddygaeth yn gofyn am fewnwelediad ac uniondeb. Ac mae angen i feddyg fod yn rhywun sy'n gallu cyfaddau pan mae'n gwneud camgymeriadau a dysgu ohonynt. Yr hynweddau hyn yw'r gwahaniaeth rhwng meddyg da a meddyg gwych. Ac rydym ni wedi ymrwymo yn llwyr i hyfforddi meddygon gwych yma ym Prifysgol Abertawe. Dewisais i Prifysgol Abertawe oherwydd ei fod yn cael ei ystyried yn gyson fel un o'r mannau gorau i astudio meddygaeth. Pan es i y diwrnod agored, fe ddaeth yn amlwg i mi fod profiad 30 mlynedd y Prifysgol Abertawe o addysgu clinigol yn fy mparatoi i ar gyfer gyrfa llwyddiannus fel meddyg. Mae cynigwyr da sydd â phrofiad yn y byd go iawn yn harwain trwy ofynion gwahanol sydd yn dod gyda astudio meddygaeth. O ddydd i ddydd, rwy'n gweld bod agwedd yr ysgol feddygaeth at addysgu, a'r cyswllt clinigol cynnar yn helpu fi i brofi a deall yr hyn rwy wedi ddysgu yn y danlithoedd. Yn ystod y cwrs 4 blynedd, rydym yn dysgu y gwybodaeth a'r sgiliau sydd angen ar gyfer fod yn feddyg. Sgiliau sydd yn bwysig i ni i gael er mwyn ymdopi â heriau dyddiol y rôl. Rwyf wrth fy modd ar agwedd drefnus at y ddysgu sydd gan Prifysgol Abertawe, a'r profiad bywyd go iawn yr ydym yn ei dderbyn. Mae hwn i gyd yn sicrhau fy mod yn barod ar gyfer sut y bydd cleifion yn cyflwyno i mi fel meddyg, ac sut y dylwn ni fel meddyg cyflwyno i glaf.